Anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen, merḥba yes-wen ɣer ttiɛad nniḍen n Lezzayer n wass-a. Nuɣal-d ar ɣur-wen dima d ameslay ɣef temsal i iceɣben imezdaɣ, akked temsal i ɣef yettazzal wawal aṭas di tmurt-nneɣ. Ass-agi nextar, nefren i wakken ad d-nemmeslay ɣef zzmam n yixeddim di tmurt-nneɣ, ladɣa ugur-agi i d-ttmagaren waṭas n yilmeẓyen, ama d widak i d-itteffɣen si tesdawiyin, ama d wigad i d-itteffɣen seg yixxamen n uselmed n lḥirfat, neɣ d wid i d-yettheggin iman-nsen i wakken ad ṭṭfen imukan n lxedma. Ad nwali dɣa di tedwilt-agi, ad neɛreḍ i wakken ad nemmeslay ɣef tsertit-agi i d-tuɣ tmurt-nneɣ acḥal n yiseggasen aya i uxlaq n imukan n lxedma i yilmeẓyen, akked lemɛawna-nsen i wakken ad sbedden tikebbaniyin n yiman-nsen. Ad d-nemmeslay ɣef umecwar-agi, u ad d-nerr dɣa ɣef aṭas n yisteqsiyen yeɛnan ttawilat-agi i d-tessers ddula, ama d l'ANSEJ, l'ANEM neɣ l'ANGEM, d ttawilat-agi d iberdan i teldi ddula i wakken ilmeẓyen ad afen imukan n lxedma. Ad nwali dɣa ttawilat-agi akked iberdan-agi, ma yella ssawḍen i wakken ad sneqsen leḥsab n wid ur nxeddem ara di tmurt-nneɣ, ma yella s yis-sen nessaweḍ i wakken ad nessenqes leḥsab n chômage. Dɣa aṭas n yisteqsiyen akked wiyaḍ iɣef ara d-nerr akked inebgawen i d-iḥeḍren ɣer lplaṭu n tedwilt-nneɣ i tmeddit-agi. Ad zwireɣ s yimḍebber n l'ANEM, Mass Ṭaher Ceɛlal, lɛeslama-k, merḥba yes-k. Azul. Am akken i d-terza daɣen ɣer ɣur-neɣ si Tizi Wezzu, nettat d tin yettwakelfen s yisallen di l'ANSEJ n Tizi Wezzu, takebbanit-agi i deg ttaken, neɣ lwekla i deg ttaken ireṭṭalen n tedrimt i yilmeẓyen i wakken ad sbedden tikebbaniyin. Lɛeslama-m, Massa Wissam Ben Usɛid, merḥba yes-m. D amedya, d yiwen si gar yilmeẓyen i d-yesfaydin seg ureṭṭal n l'ANSEJ, yesbedd-d takebbanit-ines, yebda amecwar-is seg useggas n 2010. Ad aɣ-d-yemmeslay dɣa ɣef tejruba-ines akked wayen yexdem ar tura d wuguren i da d-yettmagar deg wannar. Wagi d Ɛebdeslam Muḥend, lɛeslama-k, merḥba yes-k. Tanemmirt, azul fell-awen. Azul. Akka ihi, yid-sen ad neɛreḍ i wakken ad d-nessefhem di tazwara tasertit-agi i d-tessers ddula i uxeddim, i tifrat n wugur-agi i d-ttmagarent irkelli tmura, mačči siwa di tmurt-nneɣ. Dɣa l'ANSEJ yelḥa-d 20 n yiseggasen aya seg imi i d-tettwaxlaq lwekla-agi. Ad nwali ttawilat-agi s umata di tazwara. Mass Ṭaher Ceɛlal, lukan ad nqeyyem dɣa amecwar-agi d wayen yettwaxedmen ar tura, amek ara tqeyymeḍ keččini? Tanemmirt, tenniḍ-d yiwen wawal yelha mi d-tenniḍ belli akk timura n ddunit, yeɛni, sɛant akka tasertit n wayen yeɛnan asexdem yakk d unadi n lxedma, aɣbel-agi, yeɛni n chômage neɣ akk timura n ddunit xeddment des programmes bac, pour la lutte contre le chômage. Di tmurt-nneɣ, aṭas umecwar-agi i nelḥa, yeɛni, mi zemreɣ ad bduɣ di 2008 ar ass-agi, tella yiwen, yeɛni, le plan akkenni n la lutte contre le chômage, yakk la promotion de l'emploi, meḥsub bac ad nesnerni imukan uxeddim. Mi bɣiɣ kan, yeɛni, ad hedreɣ ɣef yiwet n tneqqiḍt i yesɛan azal d ameqqran ɣur-neɣ, bac ur nesseɣlaḍ ara, bac imdanen i d-iẓerren tadwilt-agi ad fehmen belli d tadamsa i d-ixelqen imukan uxeddim. Di le plan-agi, yeɛni ma tẓerreḍ l'axe numéro 1, neɣ lmiḥwar amezwaru, ihedder-d ɣef l'investissement. Donc, tura bac di tedwilt-agi-nneɣ, yeɛni, ad nelḥu sur les bases yelhan, u ad nini belli amezwaru lkulli i d-ixelqen, i d-yettaken imukan uxeddim, netta d tadamsa, c'est l'économie. D acu, am akka xeddment akk tmura, ma yella tadamsa ur tezmir ara ad tekcem akk wid yeṭṭalaben imukan uxeddim, ma tesɛiḍ un chômage, donc ddula ilaq ad texdem daɣen kra n les programmes bac ad teṭṭef afus i wid yettnadin imukan uxeddim. Tefkiḍ-d kemmini kra, yeɛni, les exemples, par exemple, tella déjà l'ANEM. L'ANEM, c'est un service public, llan akk di tmura n ddunit, tella di Tunes, tella di Fransa, llant akk di tmura. L'ANEM acu txeddem? L'ANEM ttasen-d ɣur-s wid yettnadin imukan uxeddim bac ad ttmerkin iman-nsen. Daɣen, tikubbaniyin i d-yettaken imukan uxeddim, daɣen, ttnadit fell-asen, yeɛni. Ttnadit ɣef ixeddamen, nesɛa 286, yeɛni, les agences akk di le territoire national. Nxeddem, nessemlalay, nxeddem le matching, am akken qqaren s l'anglais, neɣ le rapprochement. Nessemlalay wid yeṭṭalaben axeddim, yakk d wid yettaken axeddim. Zzyada ɣef, yeɛni, temsalt-agi neɣ la mission-agi principale, daɣen bac lɣaci ad fehmen, nesɛa la mission-agi n DAIP, umbeɛd nezmer ahat ad nehder fell-as aṭas. Wagi c'est un programme i yeɛnan ilmeẓyen yesɛan gar 18 d 35 sna, d wid ur nexdim ara lkulli, yeɛni la première fois d-kecmen ar le marché de l'emploi, ttnadin ɣef imukan uxeddim. Mi tella daɣen wagi d aḥric n win yettqelliben s tǧernant, yeɛni l'emploi salarié. Mi llan iḥricen n tkubbaniyin, tella l'ANSEJ, tella la CNAC, tella daɣen l'ANGEM, xas l'ANGEM ur tetbiɛ ara le ministère-agi neɣ l'emploi, le travail, l'emploi, la sécurité sociale, mi tella tkubbaniyin-agi, l'ANSEJ, la CNAC akk l'ANGEM, daɣen tetteddu, tettak afud i wid yebɣan ad xelqen tikubbaniyin timecṭuḥin, yerna teẓriḍ di tmurt-nneɣ, meḥsub tbeddel lɛeqliya, zik-nni, ahat qbel les années 80, tella ddula i d-yessexdamen, ama di l'économie, ama di l'administration, umbeɛd tura yella l'investissement, donc yella le privé, yeɛni, yella le privé, nesɛa aṭas n tkubbaniyin, mazal xuṣṣent ad rnunt akter, donc les dispositifs-agi fkan daɣen kra n les résultats yelhan, u mazal, yeɛni, leḥḥun deg uḥric-agi. Donc la politique, yeɛni mi d-tenniḍ kemm amek ad tqeyymeḍ, nekkini ɛla ḥsab daɣen atan llan les chiffres, ma teẓreḍ les taux de chômage, le taux de chômage yella di 1999, yella 30%, 29,7. Mbeɛd iṣubb-d aṭas, après yuɣal yuli cwiya di septembre 2015, tura atan iɛawed iṣubb-d ar 9,9. Daɣen nezmer ad d-nini, meḥsub ɣef leḥsab-nneɣ, neɣ ɣef leḥsab daɣen n l'ONS, l'ONS i ixedmen l'enquête-agi, di tedwilt-agi, ma tebɣiḍ, nezmer ad nuɣal ar ɣur-sen yiwen yiwen. Ad nwali lakk d Massa Wissam Ben Usɛid, Tizi Wezzu d yiwet si gar, yeɛni, lwilayat i d-yufraren deg ireṭṭalen i texdem l'ANSEJ i tefka i yilemẓiyen, u daɣen ilmeẓyen i ineǧḥen, yeɛni, sbedden-d tikebbaniyin-nsen. Uqbel ad aɣ-d-temmeslayeḍ dɣa ɣef wayen txeddmem di lwilaya n Tizi Wezzu, l'ANSEJ 20 iseggasen ayagi segmi i yebda le dispositif-agi, segmi i yebda ttawil-agi, neɣ ubrid-agi d ters ddula i lemɛawna n yilmeẓyen. Dɣa lukan ad aɣ-d-tefkeḍ kra n leḥsabat n tkebbaniyin i d-yettwasbedden deg uḥric-agi. Netfka leḥsabat n 2016-agi sur l'échelle nationale. Donc, l'ANSEJ txelq-d 365640 takebbanit tamecṭuḥt. Tagini sur les 48 wilayas. Meɛna ayen yeɛnan Tizi Wezzu, c'est le début de l'année 2016-agini, ama d le 30 septembre 2016, l'ANSEJ kan weḥd-s txelq-d 421 takebbanit. Akka, wigi d ilmeẓyen i d-yessuturen ireṭṭalen, ad nwali ar deqqal ad aɣ-d-yemmeslay Muḥend Ɛebdeslam dɣa netta ɣef ttejruba-ines di lwilaya n Tizi Wezzu, imi di 2010 kan alammi d, maca almi d tura, mačči aṭas ayagi, tessawḍeḍ tessexdameḍ akka tura 500 n yixeddamen i ixeddmen ɣer ɣur-k. Kan ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef tikkelt tamezwarut imi truḥeḍ ɣer l'ANSEJ, amek i d ak-d-tusa tikti, amek i textareḍ daɣen i dispositif-agi? Meɛda, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ar tazwara ad d-nini azul fell-awen. Tanemmirt s tussda kunwi ɣef fkan l'occasion-agi bac ad nehder ciṭuḥ ɣef wayen yeɛnan ixeddim d usexdem, ɣef wayen yeɛnan tikebbaniyin i d-ixelqen si l'ANSEJ. Nekkini d yiwen ilemẓi am aṭas ilmeẓyen i iruḥen bac ad d-ixdem takebbanit dans le cadre ANSEJ. Nekk d gma, bien sûr. Sɛiɣ le co-gérant, xaṭer bḥukm annu d netta i yesɛan le diplôme di le domaine wacu d-newwi nekkni le prêt ANSEJ. Donc nruḥ en fin 2009, nruḥ ar l'ANSEJ, yeɛni bac ad nkumaṣi ad nexleq, xaṭer comme nekkni nesɛa une petite expérience déjà di le domaine, xaṭer nesɛa gma-tneɣ ameqqran di le domaine. Donc c'est un genre d'extension i nexdem. Ad nruḥ, yeɛni, lḥemdulillah, newweḍ ar dinna, steqbeln-aɣ akken ilaq, ɛawnen-aɣ, le dossier-nneɣ ilḥa akken ilaq, newwi-d, di tazwara nkumaṣi avec un prêt de 2 millions de dinars en 2010. Lḥemdulillah, s leɛqel, s leɛqel, nekkni nexdem. Usan-aɣ-d des idées, xaṭer s amezwaru nkumaṣi avec une activité meẓẓiyet. S leɛqel, s leɛqel, nelḥa ciṭuḥ di les wilayas, nekcem di le marché national. Lḥemdulillah, ass-agi aql-aɣ 48 wilaya. Ndémarre avec 12 ouvriers, ass-agi aql-aɣ di 500, nesɛa des ouvriers directs di les ateliers-nneɣ, nesɛa des ouvriers ixeddmen direct di les ateliers, di l'administration, nesɛa des ouvriers indirects, nesɛa les délégués di 48 wilaya, donc chaque wilaya nesɛa deg-sen la moyenne de sept délégués par wilaya. Lḥemdulillah, ass-agi aql-aɣ nessaweḍ ar yiwet n teswiɛt anda aql-aɣ nettxemmim akken ad nernu nexdem l'extension, nesɛa une unité de production, inchallah, di yiwet la wilaya di lɣerb, une unité de 40 000 mètres carrés, 700 postes d'emploi. Aql-aɣ la nettxemmim s leɛqel, ncallah, bac ad nernu ad nexporti sselɛa n Lezzayer. Terram arṭal-nwen, bien sûr, nekkni nerra arṭal-nneɣ di lweqt, y a pas de souci, donc nesɛa aucun problème. Lḥemdulillah, nniɣ-am aql-aɣ nettxemmim même bac ad nernu nexporti le produit-nneɣ ar tmura. Ur tenniḍ acu txeddmeḍ, neɣ? Nekkni, nous sommes dans la fabrication des réverbères en acier, tout ce qui est candélabre en acier. On fabrique aussi des machines industrielles, des matériaux de construction. Nesɛa trois lignes de production pour l'instant. Tura aql-aɣ nettxemmim akken ad nernu ar zdat, ncallah. Anda, di Tizi Uzzu i txeddmem? Di Tizi Uzzu, nesɛa l'unité de production di Friḥa, plus exactement. Akka, d amedya, am akka d-nniɣ, d yiwen si gar yilmeẓyen i yefkan, yeɛni, laman i le dispositif-agi, yewwi-d arṭal di 2010, u tura yessaweḍ yessexdem 500 n yixeddamen di 48 n lwilayat, am akka i d-yenna. Ad nuɣal ar deqqal ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wuguren i d-temmugrem, lakked wayen i d-tettmagarem akka ar tura, imi neḥṣa d akken deg wannar i wakken ad d-tbeggnem iman-nwen, u ad teṭṭfem amkan-nwen gar tkebbaniyin timeqqranin, hat mačči d ayen isehlen, i wakken ad txedmem, ad d-nemmeslay daɣen ɣef leqwanen i d-ters ddula, i wakken, i wannect-agi, i wakken ad teldi tiwwura i tkebbaniyin-agi timeẓyanin, lakked telmasin, i wakken ad afent iman-nsent. Mass Ṭaher Ceɛlal, l'ANEM, am akka d-tenniḍ, nettat d assaɣ, ahat teǧǧa d acuddu i yellan gar-as lakked tkebbaniyin yettnadin ixeddamen di 48 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Iḍra ar ass-a, aṭas n yilmeẓyen i d-yettasen ɣer les agences-nwen ar tura, u kunwi tettafem-d dɣa imukan n lxedma i yilmeẓyen, tettceggiɛem-ten u ttafen-d imukan n lxedma. Xaṭer ilmeẓyen ass-agi akken yebɣu yili lḥal, leḥsabat-agi d-nettak, lameɛna aṭas ur nettamen ara, ur sɛin ara aṭas laman di les dispositifs-agi. Imi d-nniɣ, les services publics en général, mi ara xeddmen, yeɛni, deg uxeddim-nsen, imdanen ttnadin tafat, ttnadin ad d-nini ayen yellan. Mais même nekkni daɣen di la communication, nhedder-d atan ass-agi, par exemple, tewwiḍ ilemẓi-agi d-yusan ar dagi, yesɛa takubbanit, yeɛni ixeddem di tdamsa, ula d netta, aṭas i yellan am netta, aṭas n yilmeẓyen i ineǧḥen s ubrid n l'ANSEJ neɣ la CNAC, llan même wid ixedmen weḥd-sen des projets, aql-aɣ nleḥḥu di les wilayas, akk tura ma tleḥḥuḍ ad tafeḍ belli llant les zones industrielles, les zones d'activité, donc il y a beaucoup d'investissements. Daɣen ilaq ad nẓer belli leɛwam-agi, 3 snin-agi iɛeddan, aṭas les offres d'emploi i d-yusan, labeɛda mi neɣṣen les prix n pétrole, aṭas as-inin ahat ma neɣṣen les prix n pétrole, iruḥ kullec, mais aṭas n sselɛa i d-nettawi si lxareǧ. Zik-nni nxelleq-d imukan n uxeddim di lxareǧ, tura sselɛa-nni nxeddem-itt dagi, donc nxelleq imukan uxeddim dagini. Donc, meḥsub zemren ad d-inin widak-nni iḥesben belli d nneqma, mais nekkni fell-aneɣ tuɣal d nniɛma. Am d-fkeɣ l'exemple du 1er janvier ar ass-agi, nessekcem ar lxedma 326 alef imdanen en général, parce que nekkni mačči ḥala ilmeẓyen i d-yettasen ɣur-neɣ, mais la majorité d ilmeẓyen, waḥed 78% n wid yemmarkan di l'ANEM d ilmeẓyen, ass-agi nesɛa 900 alef n wid mazal ṭalaben imukan uxeddim. Imi akka d-tenniḍ, wigi acimi ur ten-nessekcem, ur sen-nufi ara? Ur sen-nufi ara, llan wid yesɛan des formations ur teḥwaǧen ara di lmarci. Ilaq kan ad neqqar tidet. Tura ma tẓer, par exemple, di les sciences humaines, ad nehder ɣef les universitaires. Ad tafeḍ wid yesɛan aṭas les licences-agi n philosophie neɣ droit, neɣ, yerna surtout ma yili akka, par exemple, à l'intérieur du pays, beɛden ɣef les centres urbains. Ɣef temdinin timeqqranin, yewɛer lḥal bac ad s-d-tafeḍ. Acu i sen-neqqar i wigi? Neqqar-as mačči d lɛib, tzemreḍ ad txedmeḍ une autre formation. Muqel di tmura nniḍen, mi ara afen akkagi, ur ufin ara abrid, xeddmen d'autres formations. Ttbeddilen, tura ma d agella yiwen yesɛa une licence en droit, yebɣa ad ixdem, ur yufi ara di tmurt-is, yezmer ad ixdem une formation de plombier, u mbeɛd ad ixdem l'entreprise, ad tt-ijiri en tant qu'universitaire. Mačči d lɛib, d axeddim. Mais ma neqqim kan akka kan nettraǧu, donc tagi d tamsalt imi neqqar nekkni la reconversion professionnelle. Il faut s'adapter au marché de l'emploi. Llan daɣen aḥric nniḍen i fi thedder l'ONS. L'ONS, c'est l'office-agi d-ittaken leḥsab n chômage, i d-yennan belli chômage aseggas-agi, di avril yewweḍ 9.9. Mi qqaren daɣen di l'ONS, qqaren-aɣ-d belli 53% n widak ur nufi ara axeddim, ur sɛin ara aucune formation. I tura wagi ɣ-d-iẓerren, yerna d tidet i d-neqqar, aṭas n yilmeẓyen i nesɛa di tuddar-nneɣ, neɣ di les quartiers-nneɣ, neɣ ahat même les inebgawen-agi n lḥerma llan yid-neɣ, ssnen-ten, ẓerren-ten, llan aṭas ad ten-tafeḍ yesɛa gar 18, 16, ahat alamma d 25 sna, yettnadi ɣef uxeddim, ttnadin ahat kra n les postes kan, yeɛni, ur neḥwaǧ ara kra les formations, mais ilaq ad ruḥen ar centre de formation. Anda i nɛedda, tenniḍ kemmini, yerna deg wawal-im, imi d-tebdiḍ, tenniḍ-d belli Wid ikecmen amkan uxeddim, tteffɣen-d si tesdawiyin, mi tteffɣen-d daɣen deg yexxamen-agi, anda ḥefḍen lḥirfat. Atan ass-a tura, même yeɛni di temɛict-nneɣ akkagi n yal ass, tikwal ad nqelleb, ad d-uɣaleɣ kan s plombier, par exemple, neɣ ahat ad tqellbeḍ amaṣun, ma akka tesɛiḍ les travaux, ad d-yas ɣur-m, ad ifk rendez-vous wayeḍ, ad ifk i wayeḍ, ahat ad iqqim yid-m cehrayen, mais parce que neɣṣen. Neɣṣen les plombiers, neɣṣen les électriciens, ahat netta ur ẓriɣ ara. Yezmer lḥal ula d netta ahat yesɛa kra n wuguren neɣ iɣeblan bac ad d-yaf ixeddamen. Aṭas i d-yeqqaren, a Mass Ceɛlali, mi d-tbedreḍ lḥirfat-agi, aṭas i d-yennan ṣṣenɛat-agi ruḥent neɣ ilmeẓyen dayen ǧǧan-tent, ur ttruḥun ara ɣer-sent, seg imi d-yennulfa l'ANSEJ akked ttawilat-agi. Mi dinna i yella ubrid anda d-afen amkan uxeddim. Ad hedreɣ ɣef tfellaḥt. Aql-aɣ tura neẓra daɣen ifellaḥen, akin afellaḥ bac, aql-aɣ di lweqt tẓurin, matalan. Ma ad nehder ɣef tẓurin. Nekkini ruḥeɣ ar anda xeddmen akka tiẓurin s timmad-iw. Yeɛni qeṣṣreɣ akked wid i d, yeɛni, ifellaḥen-agi di les exploitations. Akin ilemẓi, ilaq ad t-id-nini. Akin ad s-tefkeḍ 200 000 neɣ 150 000 i wass, yerna ahat wissen ma ak-d-yas. D aɣbel meqqren. Mi mačči d wagi, nekkini ɣur-i ilaq abrid, tasarut n umkan uxeddim ass-agi, c'est la formation. Ilaq ad kecmen ɣer la formation. Yerna nefka tiɣri, ɛeddaɣ-d deg les chaînes nniḍen, ma d la radio, ma d télévision, fkiɣ tiɣri, nniɣ-asen ilaq ad truḥem ad txedmem la formation di la période-agi n septembre. Bon, atan ḥebsen-d 30 septembre. Tella di février. Di février tella. Ilaq ad nfaṛes tagnit, yerna tura tiɣri-agi ad tt-fkeɣ i yilmeẓyen, mi ad tt-fkeɣ i yimawlan-nsen, ilaq ad sen-ttak nnaṣayeḥ yelhan bac ad ḥefḍen ṣṣenɛa. Mi ara ḥefḍen ṣṣenɛa ad d-asen ɣur-neɣ, meḥsub, xas ini-d 50% n umkan uxeddim-ines iban. Mi ma yella ur yesɛi ara kra n ṣṣenɛa, yewɛer fell-aneɣ bac ad s-naf. Acimi? Parce que di tikkelt, di lǧiha nniḍen, wagi d-ittaken imukan uxeddim, tikwal ṭalaben-aɣ-d ixeddamen ur nesɛi ara ɣur-neɣ. Ur ten-nesɛi ara, xaṭer wagi ṭalaben ur xdimen ara des formations. Wanect-agi daɣen d aɣbel ameqqran i d-nettmagar. Yerna, umbeɛd ad tafeḍ, yeɛni, ma akka d-tenniḍ, llan wiyaḍ, kra n yimdanen, ahat ur ttamnen ara. Mi cukkeɣ yal amdan azzayri ass-agi yessen au moins yiwen i ineǧḥen di l'ANSEJ, neɣ i ineǧḥen di la CNAC, neɣ di l'ANGEM. L'ANGEM, u daɣen ula d tikebbaniyin ass-agi yessexdamen, yeɛni, wid neɣ ahat ssnen au moins yiwen yufan axeddim par l'ANEM, par exemple. Akka, ula d wid yessexdamen, yeɛni, wid i d-yessuturen ixeddamen, imawlan n tkebbaniyin d lluzinat, akka ara d-nini, ssuturen, yeɛni, i medden i wakken, uqbel ad d-awin axeddam, qqaren-as ruḥ ɣer l'ANEM, nutni ad d-asen ɣer l'ANEM, yeɛni, smenyafen ad ɛeddin dima s ubrid-agi ɣer l'ANEM. Non, netta ilaq ad ɛeddin, parce que c'est une obligation pour les employeurs kan. Ccarikat ilaq fell-as ad ɛeddin, mi sɛant yiwet n tewwurt, ma ur ufin ara axeddam ɣur-neɣ, ad xedmen ce qu'on appelle le recrutement direct. Mais ayen ur ttafen ara ɣur-neɣ, ur ttafen ara di berra. Ayen ur ttafen ara ɣur-neɣ. Mi tikwal, llant kra n tkebbaniyin daɣen, mi ara bɣunt ad recrutent, ma ur ufin ara, ttextirin kra n yilmeẓyen, xeddmen-asen la formation, ttheggin-t-id i luzinat-nsen. I wakken ad t-xedmen. Dɣa, Massa Ben Mesɛid, ad d-tmeslayeḍ ɣef yeḥricen-agi, Mass Ṭaher Ceɛlal yenna-d, ass-agi tadamsa yewwi-d i wakken imukan-agi n lxedma, ilmeẓyen ad xtiren iḥricen anida ara lḥun, anida tikebbaniyin-nsen ad afent iman-nsent. Dɣa d acu-ten yeḥricen-agi, les créneaux ass-agi, l'ANSEJ, ad d-nini, i tesmenyaf i wakken ad tefk deg-sen iɛeṭṭalen i yilmeẓyen? Ilemẓi ma d-iruḥ ar l'ANSEJ, ilaq ad yesɛu yiwet la condition, elle est très importante. Ilaq ad yesɛu la formation, une qualification. Soit ad iruḥ si le centre de formation neɣ universitaire. L'essentiel yesɛu le diplôme dans le domaine, quel que soit plomberie, ilaq ad yesɛu le diplôme de la plomberie, neɣ électricité, la même chose. Donc, le jeune ma d-iruḥ ar l'ANSEJ, yesɛa un accompagnateur ad t-yessuivin. Dès le jour ara yedéposer le dossier-ines ar ɣur-neɣ, ama d ayen yessufeɣ-d, c'est bon, nettabaɛ-it toujours. Donc, tella l'accompagnement-agi. En plus, donc, le jeune, nekkni l'ANSEJ, ma s-d-nefk i wabɛaḍ le crédit, nxeddem-as les facilités, nettɛawan-it bac ad yesfed takebbanit-ines. D acu-tent les facilités-agi tettak-as? Par exemple, nekkni ɣur-neɣ di l'ANSEJ, nxeddem des formations. La formation-agi sur la gestion de la micro-entreprise. Soit nettak-as les notions de base bac ad d-isker takebbanit-ines. Amek ad tt-yesselḥu daɣen. Voilà, amek ad tt-yesselḥu, c'est la comptabilité, le stock, et cetera. Daɣen, llant kra les conventions tessenyat l'ANSEJ avec d'autres organismes, par exemple, la Algérie Télécom, l'AADL, l'ADE, et cetera. Wigini, bac nettɛawan les jeunes ad xedmen yid-sen. Daɣen, d acu les créneaux i ttruḥun-d les jeunes xedmen-sen? Nekkni nesɛa tous les créneaux. Quoi, l'industrie, tafellaḥt, la nouvelle technologie, nesɛa daɣen le service. Donc, le jeune, ɛla ḥsab le diplôme-ines, ad iruḥ ad idéposer le dossier. Akka, u tura, ahat lwelha tezzi aṭas ɣer uḥric-agi n tfellaḥt, i wakken ilmeẓyen, i wakken, axaṭer d tadamsa n tmurt, ass-agi i d-yewwin, i wakken ad nerr lwelha-nneɣ ɣer tfellaḥt, yeɛni deg iḥricen yakk n tdamsa. D acu kan, ula d l'ANSEJ tezmer i wakken ad telɛeb ddur deg wannect-agi? Déjà, ad twaliḍ, di 2011, tella les jeunes widak yettruḥun ar tfellaḥt, llan presque 9% kan. Mais par exemple, tura di 2016, wwḍen amal 31% wid les jeunes yettruḥun ar le domaine-agi n tfellaḥt. Donc, dagi nettwali tella une augmentation. D acu-ten meḥsub ṣṣenf n La l'élevage, la l'exploitation des terres agricoles, tout le domaine n tfellaḥt, quel que soit l'élevage neɣ akal. Aha, akka. U domaine-agi dɣa n l'élevage, wid yettṛebbin lmal, aṭas. Ameqqran, lmal amecṭuḥ, kullec, oui. Akka, nwala di lwilayat, di Tizi Uzzu, di Tubiret, ula di lwilaya n Bgayet, aṭas ula d tilawin, yeɛni, aṭas i d-yesfaydin s les crédits-agi, xedment-t, yeɛni, xedment tikebbaniyin. Exactement, oui. Akka, aṭas n yimedyaten, yeɛni, i yellan, u, yeɛni, neǧḥen deg uḥric-agi. D acu kan, ahat mebla ccek, xas akka, ttawilat llan, iberdan ldin i wakken i dɣa ilmeẓyen ad ssutren areṭṭal-agi sɣur l'ANSEJ, d acu kan mebla ccek ahat llan wuguren deg wannar, a Mass Ɛebdeslam, i wakken ilemẓi mi ara d-yesbedd takebbanit-ines dayen, ma akka i wakken ad tt-yesselḥu, i wakken daɣen ad teṭṭef amkan-is di tdamsa n tmurt ass-agi, mebla ccek llan wuguren. Ya, bla ccek, yeɛni, yal ilemẓi iruḥen ad ixleq takebbanit ass amenzu, takebbanit tajdidt, yeɛni, bla ccek ad yesɛu uguren, yeɛni, gar xilla d ciṭuḥ. Ad nuɣal, ad nezwir deg ugur ixeddamen, makken bac ad uɣaleɣ ɣer wawal Monsieur Caɛlal, yenna-yak d akken nutni di l'ANEM, bien sûr, nekkni l'ANEM tsaɛed-aɣ, sincèrement, yeɛni, lḥemdulillah, yal mi ara neḥwaǧ axeddam nettaf-it, ur nesɛi ara ugur, nekkini, en tant que personne, en tant que société, ur nesɛi ara ugur ixeddamen. Lḥemdulillah, nekkni nesɛa ixeddamen, usan-aɣ-id si 16 les wilayas. Axaṭer, uyama nehder tura ɣef uxeddam, ilaq ad nehder daɣ ciṭuḥ ɣef tkebbanit. Takebbanit ilaq ad s-tefk lḥeqq-is i uxeddam. Xelleṣ axeddam akken ilaq, weffer-as ayen yeḥwaǧ, ad d-iruḥ ad ixdem. Nesɛa ixeddamen, mačči ḥaca di Tizi Uzzu, lukan tura ad iwali Monsieur Caɛlal l'ANEM, nekkni nettabaɛ l'ANEM Uẓeffun, ad iwali ixeddamen i d-newwi, wwin-ten-id un peu partout. Donc, annect-agi tella-tt ar tkebbanit. Tella-tt ar tkebbanit, la stratégie, la politique de travail. Tagi, wagi, c'est un côté. Un autre côté, yenna-yak zgelli, yenna-d ad truḥeḍ ɣer uxeddam, ad s-tiniḍ ad k-fkeɣ 150 neɣ 200 alef, ad k-ini ur xeddmeɣ ara. Mais acuɣer? On doit se poser la question, acuɣer? Axaṭer axeddam yettḥewwis la stabilité. C'est normal ma truḥeḍ ɣer uxeddam, ad s-tiniḍ nekk ɣer uxxam ad lebseɣ lḥiḍ, ad xedmeɣ lḥaǧa, ad txedmeḍ pour 3 neɣ 4 jours, ad k-fkeɣ 200 alef, ur ixeddem ara, axaṭer axeddam yettḥewwis ad yuɣal stable. Yettḥewwis, axaṭer tura yakk ad s-tettakeḍ mken iṣurdiyen i win ur iqebbel ara. Kini ḥwaǧeɣ axeddam, ḥwaǧeɣ ad iliɣ d axeddam, ad sɛuɣ l'assurance-inu, ad sɛuɣ amkan stable, bac ad ixemmem i l'avenir, ad ixdem un plan de charge i l'avenir-ines. Donc, tinna mačči d lxedma, xas ad s-tefkeḍ 500 alef par jour, mačči d lxedma, axaṭer ma yella ass-a tella, azekka ulac. Ass-a tella, azekka ulac, donc c'est pas une stabilité. Donc, ça reste toujours un problème. Akka. Umbeɛd, ugur, yiwen mi ara yexdem takebbanit, nekkni, nekkini, mi ara d-hedreɣ ɣef tkebbanit-inu, ugur nesɛa mačči deg uxeddam. Ugur nesɛa, généralement, nesɛa-ten d la bureaucratie. La bureaucratie di tmurt, en général. Nehder-d ɣef quelques administrations, mačči akk les administrations, mais nehder-d ɣef quelques administrations. Lḥemdulillah, ass-agi atan xedmen une nouvelle stratégie. Le Premier ministre, récemment, yexdem une nouvelle stratégie ɣef le développement n tkebbaniyin et tout. Ad sishel lekwaɣeḍ. Ad sishel lekwaɣeḍ, yeɛni, lḥemdulillah, ça commence. Même ces derniers temps, mi ara d-hedreɣ ɣef l'ANSEJ, ma tṛumarkiḍ acu n-d-nenna, tnɛim nxeddem des formations, c'est suivi, mais wagi, ami d aseggas neɣ ɛamayen-agi, xaṭer acuɣer ass-agi llan ilmeẓyen ur nerri ara akridi-nsen, xaṭer tagi d tidet. Tagi d tidet, llan ilmeẓyen ur zmiren ara ad rren akridi-nsen, ma d abihan ur yettwalas ara. Ma ayɣer? Xaṭer asmi iruḥ ɣer l'ANSEJ ad d-yawi, yesɛa ara l'expérience netta. Llan lɣaci wwin-d, ẓriɣ, nekkni tamurt-nneɣ, lla yiwen ad k-yini ad ruḥeɣ ad d-awiɣ un certificat, neɣ un diplôme, ur t-yesɛi ara. Axaṭer newwi-ten-id nekkni, ad k-d-yawi un diplôme, ad t-id-awi ɣer l'ANSEJ, ad t-id-awi ɣer ɣur tkebbanit, ɣer l'usine, ad ixdem, ad tafeḍ yesɛa ara aucune expérience. Et pourtant, d widak i d-nettawi sɛan ara aucun diplôme, i ɣ-yessaɛden, wa win akken i d-iruḥen s le diplôme. Donc, ass-agi atan, lḥemdulillah, ddewla terra tamuɣli ar ilmeẓyen-agi, ttformin-ten yeɛni akken ilaq. Mi ara iruḥ ar, ad twaliḍ des créneaux, par exemple, en 2011, en 2010, 2011, la plupart ad d-yawi location de voiture. Ad d-yawi location. Atan, lḥemdulillah, waqila ass-agi ḥebsen-tt. Ad d-yawi transport, le transport. Llant kra les activités. Voilà, ayɣer, ayɣer? Donc, ulac lḥaǧa ur nesɛi ara le défaut di tazwara, bien sûr. Mais c'est par la faute qu'on apprend, akken qqaren. S leɛqel, s leɛqel, ass-agi, lḥemdulillah, yeɛni, ça commencé, akken qqaren, ttfiltrin tikebbaniyin, a wimi ilaq ad fken, a wimi ilaq ad fken, axaṭer axeddam, ila yiwen, imexdum ilaq ad yili d axeddam, ad yefk, ad yernu, ad yefk les capacités daxel tkebbanit. Tfehmeḍ-iyi-d, yeɛni, ad yefk, ad yeqqim d axeddam di tkebbanit axir, wala t-id-tekkseḍ di tkebbanit, ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ ad ixdem takebbanit netta. Meɛna imi ttawil-agi yelli merra i yilmeẓyen, d ayen i yeǧǧan ilmeẓyen ad walin akk iman-nsen belli zemren ad d-awin akridi, ad uɣalen d imawlan n tkebbaniyin, ur ttilin ara d ixeddamen. D anect-agi i yeḍran nekni d ugur, nekni ḥebsen-aɣ ixeddamen en 2011, newwi-d ixeddamen, ḥebsen-aɣ akken, akken ad ruḥeɣ ɣer l'ANSEJ, ad yi-d-fken akridi. Ad xedmeɣ am keččini. Ad xedmeɣ am keččini, umbeɛd ad tafeḍ, umbeɛd ad t-id-tawiḍ ad t-tesxedmeḍ netta akked lmateryal-ines, s la somme-is ucu yella ixeddem asmi yella netta d axeddam. Axaṭer ur yezmir ara i ccɣel-nni. Tura kul yiwen. C'est de la sous-traitance i xeddmen yid-sen. Atan nekkni ass-agi, pour votre information, nesɛa 18 tkebbaniyin, l'ANSEJ, i xeddmen kan yid-neɣ. C'est de la sous-traitance. Xeddmen la sous-traitance. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ même les ouvriers-nsen, c'est des ouvriers indirects de la société. Axaṭer Yella yiwen wugur nniḍen, temmeslayeḍ-d fell-as asmi i d-yusa uneɣlaf amezwaru ɣer Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelmalek Sellal. Temmeslayeḍ-d ɣef wuguren i ttmagaren akk tkebbaniyin timeqqranin, uguren wid yesɛan tikebbaniyin timeqqranin, yesɛan yakan isem-nsent, amkan-nsent, i wakken ur ken-id-yettṣaḥ ara ass-agi les soumissions ɣer les marchés irkelli. D anect temmeslayeḍ-d ɣef wugur-agi. Mmeslayeɣ-d asmi d-iruḥ le Premier ministre ɣer Tizi Wezzu. Aya, am d-iniɣ, c'est une question de volonté. Lḥemdullah, ass-agi, nous sommes leaders. Presque leaders di l'Algérie. Rapport qualité-prix, nous sommes imbattables. Acuɣer tagi, c'est une question de volonté. Axaṭer d tidet wagi teqqareḍ akka d ugur di tmurt-nneɣ, axaṭer i twaliḍ di la loi de finances, la loi de finances yellan actuellement, nnan-ak belli 20% des marchés publics ad ruḥen ar tkebbaniyin n l'ANSEJ. Mais di la réalité, di lwaqiɛ, ma kanc menha, yeɛni. Tafeḍ 2 à 3% des marchés kan i yettruḥun ar tkebbaniyin n l'ANSEJ. Dagi ad k-ḥebseɣ. S leɛqel, s leɛqel ad k-d-kemmleɣ, akka k-d-yenna, xaṭer aql-i di le domaine. Nekkini xeddmeɣ akked ddewla, xeddmeɣ akked privé. Pourcentage-agi, pourcentage. Naɛam? Tzemreḍ ad tefkeḍ un pourcentage comme ça kan akkagi kan. Acḥal, tura nekkini ad tefkeḍ les chiffres. Mačči ad sɛuɣ les chiffres, semḥ-iyi, meɛna kima ara k-id-fkeɣ un pourcentage. Yak qqareɣ llant tkebbaniyin ur nezmir ad d-awint les marchés ar ddewla, uɣalent xeddment yid-i. Donc, mi ara tafeḍ, ma d-fkeɣ le pourcentage ɣef la wilaya n Tizi Wezzu, nekk di la wilaya n Tizi Wezzu sɛiɣ 12 n tkebbaniyin i d-iwwin l'ANSEJ, le même domaine, xeddmen yid-i, ur xeddmen ara akked ddewla. Donc, ayɣer? Akini kul ma ruḥ ad d-awiɣ amarci ur d-ttawiɣ ara. Donc, kima ara k-d-fkeɣ un pourcentage, ad k-d-fkeɣ ɣef la wilaya n Tizi Wezzu, axaṭer ur zmireɣ ara ad ḥekmeɣ ɣef les wilayas nniḍen nekkini. Smaḥ. Le 20%-agi i tettak ddewla, mačči kan i les promoteurs n l'ANSEJ, tettekka l'ANSEJ, la CNAC et l'ANGEM. Voilà. Donc, tu imagines acḥal. Mačči di le domaine-ines kan, hein. Dans tous les secteurs d'activité. Tous les secteurs d'activité. Donc, ad twaliḍ le 20%-agi-ni, ad tpartajiḍ ɣef wacḥal tikebbaniyin i d-xelqen les trois dispositifs-agi-ni. Donc, tagini, lemɛawna tefka-tt ddewla bac ad terfed au moins le minimum. Le minimum. Teẓra acu i yessefraḥen? Nekkini, yeɛni, ɛla ḥsab ṛṛay-iw, i yessefraḥen ma teẓreḍ akka ilmeẓyen, akka ilmeẓyen-agi, sɛan l'énergie. Sɛan beaucoup d'énergie, sɛan la volonté. Ils ont toujours besoin peut-être d'être accompagnés. D acu kan, les chiffres tikwal ilaq ara neɣleḍ. Par exemple, ad bduɣ s uḥric uxeddim, ad d-tiniḍ, fkiɣ-d zgellin kra n lemtel n tfellaḥt. Ilaq ad teẓreḍ belli di lɛalam alkulli, di ddunit akk, yella l'emploi saisonnier. Saisonnier, ça existe. C'est-à-dire, nniɣ-d zgellin, xedmen inelmaden di tmura nniḍen. Wid i ɣ-d-iẓerren, nniɣ-t-id, hedreɣ-d ɣef l'emploi saisonnier. Dans certains, les secteurs agricoles, akk di lɛalam, xeddmen des emplois saisonniers. Même dans le bâtiment, il y a des saisonniers. Mais il y a les secteurs, par exemple, dans la fabrication, comme keččini, c'est normal, ad tesɛuḍ ixeddamen ara yilin, yeɛni, ils sont pas, mais tous les travailleurs, ils sont meḥsub protégés lkulli. Et mi ilaq ad d-nini daɣen abrid, même abrid, ma teṭṭfeḍ abrid, ad tesnehreḍ, ma ur yesɛi ara les virages, mačči d abrid. Donc, la formation i txedmeḍ kečč, i xedmen 350 000 n yilmeẓyen-agi i iɛeddan deg uḥric n l'ANSEJ. Le parcours, pardon, le parcours-nni xedmen. Winna, c'est un parcours de création d'entreprise, c'est aussi une formation. Yeɛni, ḥefḍen amek ara sselḥun takebbanit. Xaṭer, même di tmura nniḍen, takebbanit ma tt-id-txelqeḍ, la d-temlileḍ uguren. Ma ulac ugur, ur tḥeffḍeḍ ara kra n lḥaǧa. Après, ad tesɛuḍ les repères, ad tesɛuḍ lmaɛalim n l'entreprise-inek, u ad tjiriḍ mliḥ. Ayen yeɛnan la bureaucratie, ass-agi tura, di le premier ministère, yella un groupe de travail ixeddem ɣef la simplification, mais ass-agi ad nẓer s wallen-nneɣ. Nekkini, Kecmeɣ ɣer l'internet, ḍelbeɣ la carte biométrique-inu, deg micro-ordinateur, j'ai imprimé l'accusé de réception, ad ttṛaǧuɣ ad ceggɛen SMS ad tt-id-awiɣ. Zik-nni, ilaq ad awiɣ dossier meqqer, ruḥ ad t-id-xedmeɣ. Wagi d-hedreɣ. Le passeport kif kif, di la justice, daɣen akk il y a un effort yettwaxedmen. Nekkni di l'ANM ass-agi tura, aql-aɣ nteddu, à partir du 1er décembre, wid ara ixedmen, ara imarkin, zemren ad d-asen, zemren ur d-ttasen ara, ad markin iman-nsen à travers un service à distance. Donc, même di l'ANSEJ, tagi nesɛa-tt. Di l'ANSEJ, sɛan à distance, di la CNAC, sɛan à distance. Juste le formulaire, donc on n'a pas besoin. Donc, il y a une amélioration, aṭas, yeɛni, les services, i tura truḥeḍ, par exemple, lbaladiya n les mairies, ur tettafeḍ ara am akken nettaf aṭas, yeɛni, lɣaci ttraǧun. Lɣaci ttraǧun am zik. Après, llan kra, yeɛni, les dossiers neɣ les services, ilaq ad tɛeddiḍ ɣur-sen, ilaq ad sɛun un petit dossier ɣur-k. Tura ma ḍelben-ak-d un dossier les impôts, neɣ ḍelben-t-id. Tura nekkni, je ne défends pas, yeɛni, les services-agi, ur heddreɣ ara deg umkan-nsen. Aṭas i yettwaxedmen, mais aṭas i mazal ad yettwaxdem deg uḥric-agi, la simplification des procédures administratives. Akka, i wakken medden ad lhin d wayen. Tura, ilaq ara d-nettak kan, yeɛni, ayen ur nteddu ara. Amcuc, ara zwireɣ deg wawal, semḥ-iyi leɛnaya-k, zwireɣ deg wawal, nniɣ-ak-id atan tura, ça commence. Ça commence. Commence xedmen tteshilat, axaṭer thedreḍ ɣef les procédures administratives, ɣef les simples citoyens, nekk d-heddreɣ ɣef les marchés. Le marché public. Non, les marchés, mazal ur tkemmleɣ ara, kan i teǧǧiḍ ad k-d-kemmleɣ. Maɛlic, les marchés publics, c'est la loi de finances, netta c'est pas la loi de finances, c'est le code des marchés publics, di l'article 87, ihedder-d ɣef 20% de la commande publique, meḥsub la commande i txeddem ddula, ad ten-fken i tkubbaniyin timecṭuḥin, l'ANSEJ, la CNAC, même l'ANGEM. Bon, d'abord, tura, yiwen ma d-ifka un chiffre. Nekkini tura sɛiɣ les chiffres, sɛiɣ les chiffres, les pourcentages, sɛiɣ kullec. Mais on les fait d'une manière scientifique. D acu kan, sur الرأي العام, l'opinion publique, mačči fell-ak. Bien sûr. La télévision, donc ẓerren-aɣ-d yimdanen, ilaq ara, xaṭer yella même deg ubrid akka, ad tafeḍ ahat sin heddren, ad s-yini 90% xeddmen ara, 60% kada, 20% kada, anda i ttawin les pourcentages-agi? Les pourcentages-agi tteffɣen d'après une étude scientifique sur un échantillon, tfehmeḍ-iyi-d, neɣ ad d-ffɣen sɣur les administrations i d-yelhan d uḥric-agi. Aḥric-agi n 20%, ur ssineɣ ara les chiffres n la wilaya-agi n Tizi Uzzu, mi zemreɣ ad k-iniɣ aṭas n lwilayat i yelḥan, ahat weltma-tneɣ ur ẓriɣ ma tewwi-d les chiffres-agi neɣ ur d-tewwi ara, mi nekkini ẓriɣ ayen les chiffres i d-yefka le directeur général n l'ANSEJ, i d-yefka même aneɣlaf uxeddim d usexdem akked ṭṭmana, yefka-d des chiffres yelhan di les sorties-nneɣ, neẓra-ten. C'est-à-dire tura ilaq ara yiwen ad iẓer kan deg uḥric-ines netta, après il va généraliser. Yezmer lḥal ila uɣbel ɣur-k. Je suis d'accord yid-k. Mais ayen yelhan i txeddmeḍ ass-agi, c'est la sous-traitance. Xaṭer tura nekkni, l'objectif, l'ANSEJ, par exemple, ma d-texleq takebbanit, tɛawen yiwen ad d-issufeɣ takebbanit. Takebbanit-nni déjà, bab-is yufa-d axeddim. Après nutni ad sxedmen wiyaḍ, ayen yelhan mliḥ, c'est qu'ass-agi, autour de l'entreprise-inek. Xaṭer tura, ce n'est plus une TPE, de toute petite entreprise. C'est une PME. Petite et moyenne entreprise. Et la PME, tidak i yezzin ɣef la PME-inek lkulli, c'est des TPE, timecṭuḥanin, ahat ula d nutenti ad imɣurent, sɛant ixeddamen, donc aql-ik txelqeḍ-d imukan uxeddim direct et indirect, c'est une, yeɛni, d lḥaǧa yelhan mliḥ, mais llan aṭas n les exemples am akka-gini. Mais tikli, ma tettedduḍ, u mazal ad temlileḍ uguren, un chef d'entreprise, toujours ad yettemlil uguren, ugur n wakal, ugur di les impôts, ugur n kada, walakin il faut les continuer à s'adapter, à évoluer le marché. U daɣen, anɛam? Amcuc, ala, nekkini mi k-d-hedreɣ akkagi, ur bɣiɣ, nekkini, l'idée bɣiɣ ad k-tt-ssiwḍeɣ. C'est que mačči ddewla ur tefki ara les marchés i tkebbanyin n l'ANSEJ. Yeɛni le chiffre réel, les 20% des marchés. Xaṭer nekkini, il est faible par rapport à wayen yellan di la loi, di le code des marchés. D tagi kan i d tidet. Nekkini aql-i xeddmeɣ kan akked ddewla. Xeddmeɣ akked ddewla, alḥemdulillah, ttawiɣ-d les marchés. 100%, mačči 20%. Mačči wwiɣ ara 100%, xeddmeɣ, sɛiɣ des concurrents di l'Algérie, alḥemdulillah. Amek acḥal sɛiɣ pourcentage? Nekkini 70% la clientèle-inu d ddewla. Voilà, donc, aql-ik tdépassiḍ 20%, d ayen yelhan. Dépassé, 20%, semḥ-iyi, semḥ-iyi, bac ur ttemmiɣleḍ ara, nekk mi ara k-d-iniɣ 70% des marchés-inu i xeddmeɣ nekk. Les commandes, mačči d les marchés txeddem ddewla, la wilaya, neɣ akka k-d-hedreɣ wagi sur les 48 wilayas. Wagi, c'est mon plan de charge, anɛam? C'est une commande publique. Maɛlic, semḥ-iyi, mais 70%. Tura 20%. Nekk hedreɣ-ak-id ɣef 20%. 20%. Prends l'exemple, la wilaya de Tizi Ouzou, tesɛa 100% des marchés, 80% ad ten-awin tkubbaniyin privées neɣ étatiques, 20% di lmarché-nsen nutni, mačči 20% n wayen i ttawiɣ nekk. Mais ur teẓriḍ ara keččini, c'est que aql-ik tɛeddaḍ deg tkubbaniyin timeqqranin, aql-ik, Allah ibarek. Ih, llant tkubbaniyin ur sexdament ara, sexdmeɣ ixeddamen. Tura maɛlic, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Tura nekkini yukan ad teṭṭfeḍ secteur-inu, nekkini xeddmeɣ aux normes européennes avec des certificats de conformité, c'est lmuqawamat, s wacu, mačči s kra n winat, mačči s kra n levirage i ttawiɣ. Yelha, yelha. Si, maɛlic. Ya meɛna bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est que, nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer tura, ddewla tkumaṣi tettarra tamuɣli, yeɛni, ilmeẓyen-agi, ça commence, lḥemdulillah, même tikebbanin l'ANSEJ commencent ttafent iman-nsent, même ass-agi, le taux n wid yettirumbursin, akter n wid yettirumbursin, yecba Rebbi 2011 neɣ 2012. Oui. Ass-agi, ça commence, lḥemdulillah, acu k-d-nniɣ. Di tazwara, nekkini heddreɣ-d, axaṭer takebbanit-inu, xelqeɣ-tt-id di 2010. Yaxi, kumaṣiɣ-d, nniɣ-d di tazwara, ilemẓi ma ad ixdem takebbanit, ad d-yaf uguren. Mais ass-agi, lḥemdulillah, kun aql-aɣ nxeddem, atan mazal nrennu-d netrekruti-d ixeddamen, mazal aql-aɣ nxeddem une unité tajdidt, lḥemdulillah. Aql-aɣ tufam-d akal anda txedmem s nufa-d akal, lḥemdulillah, u mazal neḥwaǧ akal, mazal. C'est une bonne chose. Lḥemdulillah, ass-agi ddewla tkumaṣi, yeɛni, lḥemdulillah, anda nruḥ ad ɣ-testeqbel, mačči am acḥal-agi, ad truḥeḍ à n'importe quelle wilaya, ad truḥeḍ ad teẓreḍ lwali, ad s-tiniḍ, voilà, je suis investisseur, usiɣ-d ad xelqeɣ la richesse, ad xelqeɣ les postes d'emploi, ad k-yini mreḥba, kada, ad tdipuziḍ le dossier-inek, l'essentiel ilaq ad yili un dossier conforme, solide. Ad tawiḍ akal, ad txedmeḍ, lḥemdulillah, ass-agi ddewla texdem ayen ilaqen. Nekkini heddreɣ-d ɣef wayen iɛeddan, i wakken ad nehḍer wass-agi, i wakken diɣen ad nehḍer ɣef wayen i d-ileḥḥun. Il faut tirer les leçons. Il faut tirer les leçons. Ur feclen ara, i wakken mačči win Non, mais tura amek i xeddmen 20%-agi, 20%-agi en général, ttɛawanen yis tikubbaniyin tilmeẓyin i yebdan d tijdidin kan akkenni bac ad refdent iman-nsen. Ci bɣa as-iniɣ netta nekk ferḥeɣ, parce que netta tura nezmer ad d-nini ahat ur yeḥwaǧ ara même pas 20%-agi, parce que la majorité de la commande ines, elle est publique. C'est une très, très bonne chose. Mada bina lukan akk tikubbaniyin nniḍen ad lḥunt deg ubrid-agi bac ad snernint. Xaṭer ci bɣa ad sufɣeɣ kan kra le message akken, ilaq ad nferq gar l'accompagnement et l'assistanat. C'est-à-dire, ilaq ara yiwen kan ad iqqim ad yettraǧu kan, xaṭer neẓra aṭas n ma participin di salon, neɣ ma d-ɛeddin di la radio, neɣ di la télé, ma as-fken asteqsi kan, as-inin nekkini ur d-fkin ara marché. C'est une erreur. Ilaq ara tettraǧuḍ kan ad k-d-fken les marchés. Ad tebduḍ s la sous-traitance, yezmer lḥal ad tebduḍ keččini comme sous-traitant. Umbeɛd ad tuɣaleḍ kečč ay yettaken la sous-traitance. Ilaq ara tḥebseḍ. D ayen i neqqar même i wid yettnadin s tǧernant, yeɛni des emplois salariés, bac ad neffeɣ ciṭuḥ si la micro-entreprise. Même di tǧernant, ma tceggeɛ, xaṭer nekkni 77% les emplois i d-yettasen ɣur-neɣ d le privé. Et 23% d les entreprises économiques, hein, publiques. Donc, aḥric ameqqran d le privé. Aṭas i ma tceggɛeḍ ɣer le privé, kan yettruḥu ɣer le privé, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ dans une entreprise économique ar ddula. Walakin nekkni, on les conseille, neqqar-asen, ilaq ad tqebleḍ amkan uxeddim ara k-d-nefk, xas akken ad tesɛuḍ yes une expérience, umbeɛd ahat ad k-iɛǧeb lḥal ad teqqimeḍ, xaṭer même au sens du BIT, le Bureau International du Travail, mi ara d-inin anwa i d chômeur. Xaṭer achômeur yesɛa une définition. Achômeur d win ur nesɛi ara un revenu. Yeɛni, ur d-yettkecam ara lmedxul. D win yettnadin axeddim. Xaṭer xas ur tesɛiḍ ara revenu, ma teqqimeḍ ur tettnadiḍ ara, tu n'es pas un chômeur. D win iqeblen daɣen amkan axeddim ara s-tefkeḍ. Ha-ten-in les trois principales conditions, neɣ meḥsub bac ad tzemreḍ ad d-tiniḍ belli yiwen d achômeur. Donc, daɣen ad d-fkeɣ tiɣri bac, mi ara nceggeɛ yiwen ar lxedma, ilaq ara d-yini ur ttruḥuɣ ara ar umkan-agi, ilaq ad iruḥ ar umkan fulani, mais ma iruḥ ar umkan-nni, ad iḥfeḍ cwiya cwiya, mbeɛd il va s'imposer. Ilemẓi-agi di tkebbanit, zik-nni mi yebda, ahat yufa-d uguren d iɣeblan, umbeɛd ass-agi, il s'impose par la taille de son entreprise, Allah ibarek meqqret, par le produit de son entreprise de qualité, par la gestion de l'entreprise. Ahat udem yesɛa zik akked win yesɛa tura, c'est pas la même chose. Acehhar, c'est la même chose. Acehhar, ma d agella yeqbel, nceggeɛ-it, yeḥfeḍ, xas le salaire-nni ahat yili, ahat iḥeqqer neɣ ad yili yeḍɛef cwiya, walakin tufiḍ une occasion bac ad tkecmeḍ s amkan uxeddim, kcem, ḥfeḍ, aseggas, ɛamayen, 3 snin, umbeɛd s leɛqel, s leɛqel, ad tuɣaleḍ tesɛiḍ l'expérience. Bac ad tellid s ufus-ik tiwwura. Akka, yiwen n usteqsi nniḍen, ass-agi, taswiɛt n tdamsa n tmurt-nneɣ, mačči akken tella deg iseggasen n 2008, 2009 neɣ 2010, ala akk d tura. Tadamsa n tmurt tettmagar-d uguren, imi leswam n lpiṭrul ṣubben di leswaq n leǧnas. Ɣef wayagi, aṭas i yettwalin ahat, neɣ i yettxemmimen belli ireṭṭalen-agi i tettak ddula ass-agi ad neqsen, neɣ maḍi ad ḥebsen. Ma yella ass-agi nesɛa ttawil i wakken ad nkemmel s les dispositifs-agi di teswiɛt-agi n tdamsa i d-iqeddmen tadamsa n tmurt-nneɣ tura. Xas akken, ahat si tama nniḍen ad d-nini d tagnit i wakken tikebbaniyin i d-ibanen yakan ad afent iman-nsent u ad xedment, axaṭer ad yenqes wayen i d-nettawi si lberrani. D acu kan, ay yeḍran, nezmer ad nkemmel, dɣa l'ANSEJ d amedya, ad ikemmel ad yettak ireṭṭalen i yilmeẓyen. Bien sûr, l'ANSEJ toujours, tiwwura-ines fetḥent i yilmeẓyen, widak yebɣan ad xelqen tikebbaniyin. Akken i heddren akk di berra, qqaren l'ANSEJ ad tɣelleq, ulac iṣurdiyen, nekki ad wen-d-iniɣ belli wagini, c'est pas du vrai. D acu la nouvelle politique i texdem l'ANSEJ tura? S iṣurdiyen-nni, s wacu ttṛumbursin les jeunes, s widak ara nɛawen wid les jeunes nniḍen bac ad xelqen tikebbaniyin-nsen. Mačči si le trésor public ad d-tawi l'ANSEJ. S wacu ara d-rumbursin les jeunes-nni, s widak bac ad nekni daɣen ad nfinansi les projets nniḍen i les jeunes nniḍen. Akka mačči si lxezina n ddula ara d-ttawin idrimen. Le recouvrement ay dɣa ilmeẓyen di lwilaya n Tizi Uzzu ara d-ireṭṭalen-nsen. Tewweḍ ama 73%. Donc 73% la wilaya n Tizi Uzzu. Donc c'est un bon exemple. Ma tebɣiḍ ad m-d-kemmleɣ kan awal ɣef, xaṭer thedreḍ-d ɣef les années-agi-ni. Ilaq ad nẓer belli il y a une politique au niveau du gouvernement, tmurt-nneɣ, pour diversifier l'économie. Ass-agi, nekkini s timmad-iw lḥiɣ deg waṭas n lwilayat. Ass-agi ad truḥeḍ ɣer la wilaya, bon, zemreɣ ad d-fkeɣ kra les exemples. Ad teẓreḍ Bgayet, c'est une wilaya n l'agroalimentaire. Blida, l'agroalimentaire. Sṭif akked Burǧ Buɛririǧ, c'est l'électronique. Ad truḥeḍ ɣer Wehran, c'est l'industrie du métal, Bouzel. Neɣ la construction de montage de véhicules. Ad truḥeḍ, alors tura, ça commence des zones industrielles et des zones d'activité. Lferq gar-asen, la zone industrielle meqqret aṭas, la zone d'activité meẓẓiyet. Mais ad tkecmeḍ ar tewwurt la wilaya, ad teẓreḍ les projets i yesrusuyen, atan ula dagi maintenant, yessers, d-iqqar belli yessers un projet di Kalpiref, neɣ dans une wilaya. Donc, aṭas i yellan akkagi daɣen, d widak i ɣ-d-ixelqen imukan uxeddim. Donc, il y a un effort ass-agi, dans le sens anda ur nettcudd ara iman-nneɣ kan di lpiṭrul. Mi d ayen d-nniɣ kemmini, cwiṭ yella, cwiṭ yerna. Xaṭer llan daɣen wid yeznuzuyen lxuf. Znuzuyen lxuf, ḥemmlen meḥsub ad sxelɛen imdanen, ad sen-nini dayen, aql-aɣ safi 3 ans-agi-ni iṣubben les prix-agi. Yeɛni, zemreɣ ad m-d-iniɣ amdan ur iḥuss ara mliḥ, mliḥ, parce qu'il y a quand même, au niveau du gouvernement, une bonne gestion des ressources, il y a une rationalisation. Lɛibad tura, même akka tid s taɛrabt, ma tselleḍ akka di l'opinion publique, ḥemmlen ad d-inin taqeccuft. Netta c'est ترشيد النفقات. C'est pas taqeccuft, c'est ترشيد النفقات. Rationalisation des dépenses. Meḥsub ass-agi, llan kra n les projets, ils sont reportés, gelés, yeɛni ad ten-reportin i wass nniḍen, mais toujours, mazal, meḥsub les transferts sociaux, mazal l'ANSEJ iteddu, nekkni mazal nettkemmil ad nettɛawan ilmeẓyen, et la diversification de l'économie mazal. Xaṭer tagi, ad naf afud i tkebbaniyin-agi d-ibanen, akka amedya n Ɛebdeslam, neɣ d tkebbaniyin nniḍen, imi ass-agi ad yenqes wayen ara d-nettawi si lberrani, l'importation, les produits ad d-nettawi. Les réverbères-agi, zik-nni, c'était importé, les réverbères. Justement, bɣiɣ ad d-iniɣ awal fell-ak. Sefhem kan acu-ten les réverbères, c'est des poteaux, c'est des candélabres, des candélabres d'éclairage public. Parce que le terme exact, c'est réverbère. Et poteau d'électricité, voilà, les poteaux d'électricité ou d'éclairage public et tout. Donc, la crise économique, c'est la crise économique di tmurt-nneɣ, c'est en faveur des sociétés, d'entreprises. Bien sûr, des entreprises qui, une société, c'est la mise à niveau. Donc, structurée et tout. Xaṭer ass-agi nekkni tella sselɛa, nxeddem-itt, ttawin-tt-id si lxareǧ, importé. Donc, ass-agi, lḥemdullah, tenqes l'importation, même di tfellaḥt, même di le tourisme, inchallah. Yeɛni, ad taméliorer tmurt, ad tali. Xaṭer anqes-agi, inqes leswam n lpiṭrul, akken i s-qqaren سيف ذو حدين, yeɛni. C'est vrai que ad ixleq ciṭuḥ n la crise di tmurt, meɛna momentanée. Donc, ssarameɣ, ncallah, d akken, ɛla ḥsab la nouvelle stratégie i yexdem le Premier ministre, ncallah, d'ici une année, 2 ans, ncallah, tamurt-nneɣ ad d-teffeɣ si la crise. Yeɛni, ad d-iban, yeɛni, later n wayen, later n l'industrie, d tfellaḥt, d le tourisme di tmurt-nneɣ, xaṭer nekkni, Allah ibarek, nesɛa tamurt meqqret, tewseɛ, nesɛa ṣṣeḥra, nesɛa idurar, nesɛa sswaḥel, nesɛa lebḥer, donc nesɛa kullec, axaṭer nruḥ ar tmura lberrani, ad tafeḍ tamurt-nsen xedmen-tt-id min ɛadem, yeɛni si ulac xedmen tamurt. Donc c'est une question de volonté. Ass-agi, ncallah, ma d agla tkemmel s tteshilat-agi, ncallah, ad rnent ad xelqent tkubbaniyin, tikubbaniyin yellan ad imɣurent, ad xelqent des postes d'emploi, ad xelqent les richesses, ncallah. Nessaram d akken aseggas ɛamayen tamurt-nneɣ ad tuɣal ad texporti, mačči ad timporti, ncallah. Teẓriḍ acu i d-yenna netta? Yenna-yam-d belli tenɣes l'importation di le domaine-ines, matalan. Zik-nni tella l'importation ipuṭuten-agi n trisiti. Acu ara yeḍrun? Donc l'importation-ines texdem la concurrence i netta. Donc apuṭu-ines ur yettnuzu ara, win ad d-yusan di lxarǧ ad yenz ahat. Ad yenz parce qu'il est de mauvaise qualité, avec un prix iṣubben, netta ixdem bonne qualité, ur yettnuzu ara. Ass-agi mi teɣleq l'importation avec des barrières. Des barrières. Acu i d-yeḍran? Netta yuɣal ixeddem, ma ixeddem, ad d-fkeɣ lemtel, ma ixeddem 10 deg wass, ad yuɣal ixeddem 100 deg wass. Xaṭer win akken l'importateur ur d-yettawi ara. Donc acu ara yeḍrun? Ad d-isekcem ixeddamen. C'est simple, bac yeɛni imdanen i ɣ-d-iẓerren ad fehmen. Ad d-isekcem ixeddamen, ad yili di le chiffre d'affaires, ad txelliṣ aṭas les impôts, ad yettxelliṣ l'assurance. Donc, akken s-qqaren s taɛrabt, sayrurat lɛajala liqtiṣadiya. D awal lɛali, même les impôts, par exemple, ma yettxelliṣ 10, ad yettxelliṣ 100 aussi. Donc, ad kecmen les caisses de l'État. Akka. Voilà, c'est ça. Akka d amedya yelhan, axaṭer i wakken amdan akken yebɣu yili wuguren ad d-imager di tazwara, lameɛna akken yebɣu yili lḥal, takebbanit mi ara d-terfed iman-is, tezmer ad teṭṭef amkan-is, yeɛni di tdamsa n tmurt, ladɣa imi newweḍ-d ɣer teswiɛt anida tura, seg sin iseggasen-agi iɛeddan, akken yebɣu yili neqsent les importations, neɣ yenqes wayen i d ad-nettawi si lberrani. Dɣa l'ANSEJ, Massa Ben Saɛid, di Tizi Wezzu, neɣ mačči kan, mačči siwa di lwilaya n Tizi Wezzu, nenna-d xas akka d taswiɛt n tdamsa iweɛren, mazal ad ikemmel ad yefk ireṭṭalen. D acu kan, di les créneaux anida i twalam belli tessutur-iten-id tdamsa n tmurt, mačči anida ad yawi areṭṭal ilemẓi, umbeɛd ur yenǧeḥ ara di tkebbanit-ines. Au niveau Tizi Wezzu, llant kra les activités njuli-ten, nḥebs-iten. Ayɣer? D acu-tent? Par exemple, akken i d-nenna zgelina, l'exemple n location de véhicule. C'est un exemple. Donc, nekkni, melmi njuli les activités, ama nwala le marché-nni il est saturé. Donc, ayɣer ad s-fkeɣ i les jeunes, ayɣer ad s-fkeɣ crédit bac ad t-ceggɛeɣ à la faillite? Donc, nwala ma yella nufa le marché-nni saturé, l'activité-nni ad tt-neḥbes temporairement, mačči pour de bon, mais juste pour, ma nufa belli le marché-nni yeḥwaǧ l'activité-nni, imiren ad tt-id-nerr. Voilà. Akka, u daɣen, temmeslayeḍ tilin ɣef uḥric n tfellaḥt, anida daɣen yella le tourisme, daɣen aḥric-agi n tmerrit, umi tefka ddula daɣen tmurt-nneɣ azal d ameqqran, u d ayen i izemren i wakken ad d-yawi aṭas n tedrimt, aṭas n imukan n lxedma, d ayen ad d-yuɣalen s lfayda. Surtout le tourisme, c'est un secteur anda lxedma s ufus kan. Tzemreḍ ad d-tawiḍ tamacint am sservil, makla, neɣ txedem taxxamt. Pour nous, nekkni, le tourisme, il crée de l'emploi. Aṭas n imukan n lxedma i yeḥwaǧ. Di tfellaḥt, par exemple, llant tmacinin i d-ikeččmen, donc sɣast axeddim s ufus. Mais di le tourisme, ur tezmireḍ ara. Donc, c'est un secteur créateur d'emploi. Yerna ass-agi aṭas les projets, fiḥel ma xedmeɣ la publicité, mais aṭas les hôtels imeqqranen, par exemple, i yettwabnan. Ma nefka kan lemtel di Ɛennaba, ssmana-agi iɛeddan, tusa-yaɣ-d une offre d'emploi meqqret aṭas, parce qu'il y a un grand hôtel qui a été livré. Donc, widak d imukan uxeddim. Llan di lwilayat irkelli des projets daɣen touristiques. Donc, ad yettnerni le tourisme, ad ixelleq daɣen imukan. Akka, si leɛḍil simi ara kfun isenfaren-agi, neɣ axaṭer aṭas n yisensuyen i la yettwabnayen tura di merra tamiwin n tmurt. Si leɛḍil, ahat ilmeẓyen mi ara lwelha-nsen ɣer wannect-agi, ad xedmen la formation deg uḥric-agi, ad d-heggin iman-nsen, simi d aseggas ɛamayen ad yaɣ lḥal. Nesɛa lwilayat anda ur nufi ara ilmeẓyen i ixedmen la formation di tourisme. Di lwilayat n ṣṣeḥra n tmurt-nneɣ. Di ṣṣeḥra, même di les hauts plateaux, tikwal, ur nettaf ara, nettawi-ten-id si lwilayat nniḍen. Par exemple, di Tizi Uzzu, aṭas les écoles i yellan privées, tella une grande école publique. La les THT, Tizi Uzzu. Llan daɣen des écoles privées. Akka, llant les écoles, lakulat i d-yettkewwinen deg uḥric-agi n tmerrit. Maca aṭas n lweqt i d aɣ-d-iqqimen i taggara n tedwilt. Tiɣri-inek i yilmeẓyen, Mass Ɛebdeslam Muḥend, keččini telḥiḍ l'expérience neɣ tejruba-inek 6 n yiseggasen-agi. Ass-agi ur d-neqqar ara, ass-agi keččini d bab n tkebbanit, tesselḥuyeḍ takebbanit. Ad d-smektiɣ i yesɛan 500 n ixeddamen di 48 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Tiɣri-inek i yilmeẓyen. Tiɣri ad fkeɣ i ilemẓiyen en général, yeɛni, nekk ad weṣṣiɣ ilemẓi. Yal ilemẓi ara yeqqaren ad iruḥ l'ANSEJ ad d-yawi un crédit, ad s-iniɣ ruḥ ad d-tawiḍ un crédit di le domaine tessneḍ, tettmitriziḍ. Ilaq l'ANSEJ-agi ad yili un genre d'extension i keččini, ad tiliḍ déjà tesɛiḍ une petite expérience di le domaine-nni, i wakken mi ara d-tawiḍ akridi ad terreḍ. Xaṭer lfayda mačči kan ma terreḍ akridi. Ma daɣen ma tleḥḥu tkebbanit. Ma tleḥḥu tkebbanit, nekkni akridi nerra-t i tazwara. Imeɛna ass-agi tamurt tesfaydi di tkebbanit-agi-nneɣ, akter ukridi-nni nerra akken i ass-agi. Aql-aɣ nettxelliṣ les impôts, nettxelliṣ l'assurance, nettxelliṣ la richesse, nettxelliṣ les postes d'emploi. Donc, tuɣal ddula tettxezzir kan le prêt-nni i yewwi le tigre noir ad t-id-yerr. Ass-agi, atan, lḥemdulillah, nesɛa un chiffre d'affaires important, lḥemdulillah. Donc, tamurt tesfaydi deg-neɣ, nekkni d ayen nettnadi. Donc, ilemẓi mi ara iruḥ, ad iruḥ ad yextir un créneau. Ad yétudier d'abord, ixdem étudier le marché. Ad ixdem un créneau ara t-yesɛedden, win yettmitrizi, win ur nsaturé ara di le marché, i wakken ad réussir ad d-ixleq des postes d'emploi, ini ad yerr akridi sans problème. Am tefka, à titre d'exemple, ruḥen-d ar ɣur-i nekkini kra les jeunes akka, wwin-d akridi di l'ANSEJ, ruḥen-d ar ɣur tkebbanit, nnan-d, voilà, keččini kada, donc tetteffɣeḍ, tettwaliḍ tihna, takebbanit-inek. Nnan-d tura ad nemɛawan, ad nexdem une association bac ddula-agi ad ɣ-tsemmeḥ le crédit. Nniɣ-as tura kenwi d-iruḥen ɣer ɣur-i, mačči nekk i d-iruḥen ɣer-wen. Donc kenwi ilaq ad txedmem akken xedmeɣ nekkini, mačči nekk ara ixedmen akken txedmem kenwi. Donc xdem am nekkini, xdem ara crédit-inek. Zemreɣ ad xedmeɣ yid-k nekkini ǧemɛiyya, bac ur nettremboursi ara le crédit. Amek tewwiḍ-d akridi ur tettarraḍ ara tagi, ma ur tkeččem ara i leɛqel. Leqrar-is d tiririt. Leqrar-is d tiririt, subḥan Allah lɛaḍim. Axaṭer xas ddewla-agi ur k-tetbiɛ ara, yamana mačči d lḥeqq-ik. C'est une question d'éducation. C'est une question d'éducation, ayɣer tura ass-agi les jeunes, ad tafeḍ mačči aṭas i yettruḥun ar tkebbanit n l'ANSEJ. Ttruḥun wid yestahlen ad d-awin le crédit ANSEJ. Wayeḍ iqenneɛ, iḥṣa netta iman-is belli ad iruḥ ad ixdem d axeddam di tkebbanit. Tura tkumaṣi, yeɛni kumaṣi le marché, neɣ ad d-iniɣ en général ixeddamen, kumaṣin kul yiwen ifhem amkan-is. Kul yiwen ifhem. Mačči am tazwara, win tufiḍ ad iruḥ ɣer l'ANSEJ, ad d-yawi iṣurdiyen, umbeɛd wa yerra, wa yewwi-ten-id iṣurdiyen, wa yerra, wa l'étranger, xaṭer ddewla, ad k-tini tura, le jeune ur yerra ara, ad s-nexdem ayen, mais acu lfayda tesɛiḍ deg-s? Mi ara s-txedmeḍ akken, lfayda le jeune ma yerra yusi, ixleq-ak des postes d'emploi, yerra le crédit-ines. Massa Ben Mesɛid, awal n taggara. Ad sen-iniɣ i ilmeẓyen-agi n tura ad ruḥen ad rapprochen, ad xedmen des formations, parce que tagi c'est très, très important. Neɣ le jeune ma d-iruḥ ɣer l'ANSEJ, ilaq ad yesɛu lḥaǧa, ilaq ad yesɛu la volonté plus l'esprit positif. D ayen i nessaram, Mass Ceɛlal, imḍebbren n l'ANEM, ad smektiɣ, l'ANEM i yessexdamen, i d-yettaṭṭafen i widak i yettnadin lxedma, ttceggiɛen-ten ɣer tkebbaniyin i d-yessuturen ixeddamen di 48 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Amek ad nekfu tadwilt? Nekkini ad sen-iniɣ i akk imdanen, mačči kan ilmeẓyen kan, xas ilmeẓyen i d aṭas deg-sen, ad sen-iniɣ belli nesɛa un numéro vert 3005, win yesɛan kra n weɣbel yezmer ad ɣ-d-yessiwel. Aṭas i yesɛan iɣeblan. Maɛlic, nesɛa daɣen les adresses. Acḥal uṭṭun-agi ɛawed? 3005. 30, akka. Bunin timeqqranin, ttaqrik, Allah ibarek. Llant tkebbanin ur sexdament ara, nessexdem ɣer ixeddamen. Tura maɛlic, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Tura nekkini yukan ad teṭṭfeḍ secteur-inu, nekkini xeddmeɣ aux normes européennes avec des certificats de conformité, c'est lmuqawimat, s wacu, mačči s kra n winat, mačči s kra n levirage i ttawiɣ. Yelha, yelha. Si, maɛlic. Uya meɛna bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est que, nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer tura, ddewla tkumaṣi tettarra tamuɣli, yeɛni, ilmeẓyen-agi, ça commence, lḥemdulillah, même tikebbanin n l'ANSEJ commencent ttafent iman-nsent, même ass-agi, le taux n wid yettremboursin, akter n wid yettremboursin, icbi Rebbi 2011 neɣ 2012. Ass-agi, ça commence, lḥemdulillah, acu k-d-nniɣ, di tazwara, nekkini heddreɣ-d, axaṭer takebbanit-inu, xelqeɣ-tt-id di 2010. Yaxi, commencé, nniɣ-d di tazwara, ilemẓi ma ad ixdem takebbanit, ad d-yaf uguren, mais ass-agi, lḥemdulillah, kun aql-aɣ nxeddem, mazal nrennu-d netrekruti-d ixeddamen, mazal aql-aɣ nxeddem une unité tajdidt, lḥemdulillah. Tufam-d akal anda txedmem s Nufa-d akal, lḥemdulillah, u mazal neḥwaǧ akal, mazal. C'est une bonne chose. Lḥemdulillah, ass-agi ddewla tkumaṣi, yeɛni, lḥemdulillah, anda nruḥ ad ɣ-testeqbel, mačči am acḥal-agi, ad truḥeḍ à n'importe quelle wilaya, ad truḥeḍ ad teẓreḍ lwali, ad s-tiniḍ, voilà, je suis investisseur, usiɣ-d ad xelqeɣ la richesse, ad xelqeɣ les postes d'emploi, ad k-yini mreḥba, kada, ad tdipuziḍ le dossier-inek, l'essentiel ilaq ad yili un dossier conforme, solide. Ad tawiḍ akal, ad txedmeḍ, lḥemdulillah, ass-agi ddewla txedem ayen ilaqen. Nekkini heddreɣ-d ɣef wayen iɛeddan, i wakken ad nehḍer wass-agi, i wakken diɣen ad nehḍer ɣef wayen i d-ileḥḥun. Il faut tirer, il faut tirer les leçons. Il faut tirer les leçons. Ur feclen ara, i wakken mačči win Non, mais tura amek i xeddmen 20%-agi, 20%-agi en général, ttɛawanen yis tikubbaniyin tilmeẓyin i yebdan d tijdidin kan akkenni bac ad refdent iman-nsen. Ci bɣa as-iniɣ netta, nekk ferḥeɣ, parce que netta tura nezmer ad d-nini ahat ur yeḥwaǧ ara même pas 20%-agi, parce que la majorité de la commande ines, elle est publique. C'est une très, très bonne chose. Mada bina lukan akk tikubbaniyin nniḍen ad lḥunt deg ubrid-agi bac ad snernint. Xaṭer ci bɣa ad ssufɣeɣ kan kra le message akken, ilaq ad nferq gar l'accompagnement et l'assistanat. C'est-à-dire, ilaq ara yiwen kan ad yeqqim ad yettraǧu kan, xaṭer neẓra aṭas n lmuhim. Ma participin di salon, neɣ ma d-ɛeddin di la radio, neɣ di la télé, ma as-fken aseqsi kan, as-inin nekkini ur d-fkin ara marché. C'est une erreur. Ilaq ara tettraǧuḍ kan ad k-d-fken les marchés. Ad tebduḍ s la sous-traitance, yezmer lḥal ad tebduḍ keččini comme sous-traitant. Umbeɛd ad tuɣaleḍ kečč ay yettaken la sous-traitance. Ilaq ara tḥebseḍ. D ayen i neqqar même i wid yettnadin s tǧernant, yeɛni des emplois salariés, bac ad neffeɣ ciṭuḥ si la micro-entreprise. Même di tǧernant, ma nceggeɛ, xaṭer nekkni 77% les emplois i d-yettasen ɣur-neɣ d le privé. Et 23% d les entreprises économiques, hein, publiques. Donc, aḥric ameqqran d le privé. Aṭas i ma tceggɛeḍ ɣer le privé, kan yettruḥu ɣer le privé, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ dans une entreprise économique ar ddula. Walakin nekkni, on les conseille, neqqar-asen, ilaq ad tqebleḍ amkan uxeddim ara k-d-nefk, xas akken ad tesɛuḍ yes une expérience, umbeɛd ahat ad k-iɛǧeb lḥal ad teqqimeḍ, xaṭer même au sens du BIT, le Bureau International du Travail, mi ara d-inin anwa i d achômeur. Xaṭer achômeur yesɛa une définition. Achômeur d win ur nesɛi ara un revenu. Yeɛni, ur d-yettkecam ara lmedxul. D win yettnadin axeddim. Xaṭer xas ur tesɛiḍ ara revenu, ma teqqimeḍ ur tettnadiḍ ara, tu n'es pas un chômeur. D win iqeblen daɣen amkan axeddim ara s-tefkeḍ. Ha-ten-in les trois principales conditions, neɣ meḥsub bac ad tzemreḍ ad d-tiniḍ belli yiwen d achômeur. Donc, daɣen ad d-fkeɣ tiɣri bac, mi ara nceggeɛ yiwen ar lxedma, ilaq ara d-yini ur ttruḥuɣ ara ar umkan-agi, ilaq ad iruḥ ar umkan fulani, mais ma iruḥ ar umkan-nni, ad iḥfeḍ cwiya cwiya, mbeɛd il va s'imposer. Ilemẓi-agi di tkebbanit, zik-nni mi yebda, ahat yufa-d uguren d iɣeblan, umbeɛd ass-agi, il s'impose par la taille de son entreprise, Allah ibarek meqqret, par le produit de son entreprise de qualité, par la gestion de l'entreprise, ahat udem yesɛa zik akked win yesɛa tura, c'est pas la même chose. Acehhar, c'est la même chose. Acehhar, ma d agella yeqbel, nceggeɛ-it, yeḥfeḍ, xas le salaire-nni ahat yili, ahat iḥeqqer neɣ ad yili yeḍɛef cwiya, mais lakin tufiḍ une occasion bac ad tkecmeḍ s amkan uxeddim, kcem, ḥfeḍ, aseggas, ɛamayen, 3 snin, umbeɛd s lɛaqel, s lɛaqel, ad tuɣaleḍ tesɛiḍ l'expérience. Bac ad telliḍ s ufus-ik tiwwura. Akka, yiwen n usteqsi nniḍen, ass-agi, taswiɛt n tdamsa n tmurt-nneɣ, mačči akken tella deg iseggasen n 2008, 2009 neɣ 2010, akk d tura. Tadamsa n tmurt tettmagar-d uguren, imi leswam n lpiṭrul ṣubben di leswaq n leǧnas. Ɣef wayagi, aṭas i yettwalin ahat, neɣ i yettxemmimen belli ireṭṭalen-agi i tettak ddula ass-agi ad neqsen, neɣ maḍi ad ḥebsen. Ma yella ass-agi nesɛa ttawil i wakken ad nkemmel s les dispositifs-agi di teswiɛt-agi n tdamsa i d-iqeddmen tadamsa n tmurt-nneɣ tura. Xas akken, ahat si tama nniḍen ad d-nini d tagnit i wakken tikebbaniyin i d-ibanen yakan ad afent iman-nsent u ad xedment, axaṭer ad yenqes wayen i d-nettawi si lberrani. D acu kan, ayḍra nezmer ad nkemmel, dɣa l'ANSEJ d amedya, ad ikemmel ad yettak ireṭṭalen i yilmeẓyen? Bien sûr, l'ANSEJ toujours, tiwwura-ines fetḥent i yilmeẓyen, widak yebɣan ad xelqen tikubbaniyin. Akken i heddren akk di berra, qqaren l'ANSEJ ad tɣellaq, ulac iṣurdiyen, nekkini ad wen-d-iniɣ belli wagini, c'est pas du vrai. D acu la nouvelle politique i texdem l'ANSEJ tura? S iṣurdiyen-nni, s wacu ttrumbursin les jeunes, s widak ara nɛawen les jeunes nniḍen bac ad xelqen tikubbaniyin-nsen. Mačči si le trésor public ad d-tawi l'ANSEJ. S wacu ara d-rumbursin les jeunes-nni, s widak bac ad nekkni daɣen ad nfinansi les projets nniḍen i les jeunes nniḍen. Akka mačči si lxezina n ddula ara d-ttawin idrimen. Le recouvrement ay dɣa ilmeẓyen di lwilaya n Tizi Uzzu ara d-ireṭṭalen-nsen? Tewweḍ ama 73%. Donc 73% la wilaya n Tizi Uzzu. Donc c'est un bon exemple. Ma tebɣiḍ ad d-kemmleɣ kan awal ɣef, xaṭer thedreḍ-d ɣef les années-agi-ni. Ilaq ad nẓer belli il y a une politique au niveau du gouvernement, tmurt-nneɣ, pour diversifier l'économie. Ass-agi, nekkini s timmad-iw lḥiɣ deg waṭas n lwilayat. Ass-agi ad truḥeḍ ɣer la wilaya, bon, zemreɣ ad fkeɣ kra les exemples. Ad teẓreḍ Bgayet, c'est une wilaya l'agroalimentaire. Blida, l'agroalimentaire. Sṭif akked Burǧ Buɛririǧ, c'est l'électronique. Ad truḥeḍ ɣer Wehran, c'est l'industrie du métal, Bouzel. La construction de montage de véhicules. Ad truḥeḍ, alors tura, ça commence des zones industrielles et des zones d'activité. Lferq gar-asen, la zone industrielle meqqret aṭas, la zone d'activité meẓẓiyet. Mais ad tkecmeḍ ɣer tewwurt la wilaya, Ad teẓreḍ les projets i yesrusuyen, atan ula d gma-tneɣ, yessers, d-iqqar belli yessers un projet di Lkalpiref, neɣ dans une wilaya. Donc, aṭas i yellan akkagi daɣen, d widak i ɣ-d-ixelqen imukan uxeddim. Donc, il y a un effort ass-agi, dans le sens anda ur nettcudd ara iman-nneɣ kan di lpitrul. Mi d ayen d-tenniḍ kemmini, cwiṭ yella, cwiṭ yerna. Xaṭer llan daɣen wid yeznuzuyen lxuf. Znuzuyen lxuf, ḥemmlen meḥsub ad sxelɛen imdanen, ad sen-nini dayen, aql-aɣ safi 3 ans-agi-ni iṣubben les prix-agi. Yeɛni, zemreɣ ad m-d-iniɣ amdan ur iḥuss ara mliḥ, mliḥ, parce qu'il y a quand même, au niveau du gouvernement, une bonne gestion des ressources, il y a une rationalisation. Lɛibad tura, même akka tid s taɛrabt, ma tesleḍ akka di l'opinion publique, ḥemmlen ad d-inin taqeccuft. Netta c'est ترشيد النفقات. C'est pas taqeccuft, c'est ترشيد النفقات. Rationalisation des dépenses. Meḥsub ass-agi, llan kra n les projets, ils sont reportés, gelés, yeɛni ad ten-reportin i wass nniḍen, mais toujours, mazal, meḥsub les transferts sociaux, mazal l'ANSEJ iteddu, nekkni mazal nettkemmil ad nettɛawan ilmeẓyen, et la diversification de l'économie mazal. Xaṭer d annect-agi yernan afud i tkebbaniyin-agi d-ibanen, akka amedya n Ɛebdeslam, neɣ d tkebbaniyin nniḍen, imi ass-agi ad yenqes wayen ara d-nettawi si lberrani, l'importation, les produits ad d-nettawi. Hat les réverbères-agi zik-nni, ils étaient importés, les réverbères. Justement, bɣiɣ ad d-iniɣ awal fell-ak. Sefhem kan acu-ten les réverbères, c'est des réverbères, c'est des candélabres, des candélabres d'éclairage public. Parce que le terme exact, c'est réverbère. Électricité. Et poteau d'électricité, voilà, les poteaux d'électricité ou l'éclairage public et tout. Donc, la crise économique, c'est la crise économique di tmurt-nneɣ. C'est en faveur des sociétés, d'entreprises. Bien sûr, des entreprises qui, tafeḍ une société tesɛa la mise à niveau. Donc, structurée et tout. Xaṭer ass-agi nekkni tella sselɛa, nxeddem-itt, ttawin-tt-id si lxareǧ, importé. Donc, ass-agi, lḥemdullah, tenqes l'importation, même di tfellaḥt, même di le tourisme, inchallah. Yeɛni, ad taméliorer tmurt, ad tali. Xaṭer anqes-agi, inqes leswam n lpitrul, akken i s-qqaren, sayf du ḥeddayn, yeɛni. C'est vrai que ad ixleq ciṭuḥ n la crise di tmurt, meɛna momentanée. Donc, ssarameɣ, inchallah, d akken, ɛla ḥsab la nouvelle stratégie i yexdem le Premier ministre, inchallah, d'ici une année, 2 ans, inchallah, tamurt-nneɣ ad teffeɣ si la crise. Yeɛni, ad d-iban, yeɛni, later n wayen, later n l'industrie, d tfellaḥt, d le tourisme di tmurt-nneɣ, xaṭer nekkni, Allah ibarek, nesɛa tamurt meqqret, tewseɛ, nesɛa ṣṣeḥra, nesɛa idurar, nesɛa sswaḥel, nesɛa lebḥer, donc nesɛa kullec, axaṭer nruḥ ar tmura lberrani, ad tafeḍ tamurt-nsen xedmen-tt-id min ɛadem, yeɛni si ulac xedmen tamurt, donc c'est une question de volonté. Ass-agi, inchallah, ma d agla tkemmel s tteshilat-agi, inchallah, ad rrent ad xelqent tkubbaniyin, tikubbaniyin yellan ad imurent, ad xelqent des postes d'emploi, ad xelqent les richesses, inchallah. Nessaram d akken aseggas ɛamayen tamurt-nneɣ ad tuɣal ad texporter, mačči ad timporter, inchallah. Teẓriḍ acu i m-d-yenna netta? Yenna-yam-d belli tenɣes l'importation di le domaine-ines, matalan. Zik-nni tella l'importation ipuṭuten-agi n trisiti. Acu ara yeḍrun? Donc l'importation-ines texdem la concurrence i netta. Donc apuṭu-ines ur yettnuzu ara, win i d-yusan di lxarǧ ad yenz ahat. Ad yenz parce qu'il est de mauvaise qualité, avec un prix iṣubben, netta ixdem bonne qualité, ur yettnuzu ara. Ass-agi mi teɣleq l'importation avec des barrières. Des barrières. Acu i d-yeḍran? Netta yuɣal ixeddem, ma ixeddem, ad d-fkeɣ lemtel, ma ixeddem 10 deg wass, ad yuɣal ixeddem 100 deg wass. Xaṭer win akken l'importateur ur d-yettawi ara. Donc acu ara yeḍrun? Ad d-isekcem ixeddamen. C'est simple, bac yeɛni imdanen i ɣ-d-iẓerren ad fehmen. Ad d-isekcem ixeddamen, ad yali di le chiffre d'affaires, ad txelliṣ aṭas les impôts, ad yettxelliṣ l'assurance. Donc, akken s-qqaren, سيرورة العجلة الاقتصادية. D awal lɛali, même les impôts, par exemple, ma yettxelliṣ 10, ad yettxelliṣ 100 aussi. Donc, ad kecmen les caisses de l'État. Akka. Voilà, c'est ça. Akka d amedya yelhan, axaṭer i wakken amdan akken yebɣu yili wuguren ar d-imager di tazwara, lameɛna akken yebɣu yili lḥal, takebbanit ma ara d-terfed iman-is, tezmer ad teṭṭef amkan-is, yeɛni di tdamsa n tmurt, ladɣa imi newweḍ-d ɣer teswiɛt anida tura, seg sin iseggasen-agi iɛeddan, akken yebɣu yili neqsent les importations, neɣ yenqes wayen i d-nettawi si lberrani. Dɣa l'ANSEJ, Massa Ben Messaɛid, di Tizi Wezzu, neɣ mačči kan, mačči siwa di lwilaya n Tizi Wezzu, nenna-d xas akka d taswiɛt n tdamsa iweɛren, mazal ad ikemmel ad yefk arṭalen. D acu kan, di les créneaux anida i twalam belli tessutur-iten-id tdamsa n tmurt, mačči anida ad yawi areṭṭal ilemẓi, umbeɛd ur yenǧeḥ ara di tkebbanit-ines. Au niveau Tizi Uzzu, llant kra les activités njuli-ten, nḥebs-iten. Ayɣer? D acu-tent? Par exemple, akken i d-nenna zgelina, l'exemple n location de véhicule. C'est un exemple. Donc, nekkni, melmi njuli les activités-agi? Ama nwala le marché-nni il est saturé. Donc, ayɣer ad s-fkeɣ i le jeune-nni, ayɣer ad s-fkeɣ akridi bac ad t-ceggɛeɣ à la faillite? Donc, nwala ma yella nufa le marché-nni saturé, l'activité-nni ad tt-neḥbes temporairement, mačči pour de bon, mais juste ma nufa belli le marché-nni yeḥwaǧ l'activité-nni, imiren ad tt-id-nerr. Voilà. Akka, u daɣen temmeslayeḍ tilin ɣef uḥric n tfellaḥt, anida daɣen yella le tourisme, daɣen aḥric-agi n tmerrit, umi tefka ddula daɣen tmurt-nneɣ azal d ameqqran, u d ayen i izemren i wakken ad d-yawi aṭas n tedrimt, aṭas n imukan n lxedma, d ayen ara d-yuɣalen s lfayda. Surtout le tourisme, c'est un secteur anda lxedma s ufus kan. Tzemreḍ ad d-tawiḍ tamacint am sservi, lmakla, neɣ txedem taxxamt. Pour nous, nekkni, le tourisme, il crée de l'emploi. Aṭas n imukan n lxedma i yeḥwaǧ. Di tfellaḥt, par exemple, llant tmacinin i d-ikeččmen, donc senɣast axeddim s ufus. Mais di le tourisme, ur tezmireḍ ara. Donc, c'est un secteur créateur d'emploi. Yerna ass-agi aṭas les projets, fiḥel ma xedmeɣ la publicité, mais aṭas les hôtels imeqqranen, par exemple, i yettwabnan. Ma nefka kan lemtel di Ɛennaba, ssmana-agi iɛeddan, tusa-yaɣ-d une offre d'emploi meqqret aṭas, parce qu'il y a un grand hôtel qui a été livré. Donc, widak d imukan uxeddim. Llan di lwilayat irkelli des projets daɣen touristiques, donc ad yettnerni le tourisme, ad ixelleq daɣen imukan. Akka, Si Lɛaḍil, simi ara kfun isenfaren-agi, neɣ axaṭer aṭas n yisensuyen i la yettwabnayen tura di merra tamiwin n tmurt. Si Lɛaḍil, ahat ilmeẓyen mi ara rren lwelha-nsen ɣer wannect-agi, ad xedmen la formation deg uḥric-agi, ad heggin iman-nsen, simi d aseggas ɛamayen ad yaɣ lḥal. Nesɛa lwilayat anda ur nufi ara ilmeẓyen i ixedmen la formation di lwilayat n ṣṣeḥra n tmurt-nneɣ. Di ṣṣeḥra, même di les hauts plateaux, tikwal, ur nettaf ara, nettawi-ten-id si lwilayat nniḍen. Par exemple, di Tizi Uzzu, aṭas les écoles i yellan privées, tella une grande école publique. La l'ITHT, Tizi Uzzu. Llan des écoles privées. Akka, llant les écoles, lakulat i d-yettkewwinen deg uḥric-agi n tmerrit. Maca aṭas n lweqt i d aɣ-d-iqqimen i taggara n tedwilt. Tiɣri-inek i yilmeẓyen, Mass Ɛebdeslam Muḥend, keččini telḥiḍ l'expérience neɣ tejruba-inek 6 n yiseggasen ayagi. Ass-agi ur d-neqqar ara, ass-agi keččini d bab n tkebbanit, tesselḥuyeḍ takebbanit. Ad d-smektiɣ i yesɛan 500 n yixeddamen di 48 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Tiɣri-inek i yilmeẓyen. Tiɣri ara d-fkeɣ i yilmeẓyen en général, yeɛni, nekkini ad weṣṣiɣ ilemẓi. Yal ilemẓi ara yeqqaren ad iruḥ l'ANSEJ ad d-yawi un crédit, ad s-iniɣ ruḥ ad d-tawiḍ un crédit di le domaine tessneḍ, tettmaîtriseḍ. Ilaq l'ANSEJ-agi ad yili un genre d'extension i keččini, ad tiliḍ déjà tesɛiḍ une petite expérience di le domaine-nni, i wakken mi ara d-tawiḍ akridi ad terreḍ. Xaṭer lfayda mačči kan ma terreḍ akridi. Ma daɣen ma telḥu tkebbanit. Ma telḥu tkebbanit, nekkni akridi nerra-t i tazwara. Imeɛna ass-agi tamurt tesfaydi di tkebbanit-agi-nneɣ, akter ukridi-nni nerra akken i ass-agi. Aql-aɣ nettxelliṣ les impôts, nettxelliṣ l'assurance, on crée la richesse, on crée les postes d'emploi. Donc, tuɣal ddula tettxezzir kan le prêt-nni i yewwi le Tigre Noir ad t-id-yerr. Ass-agi, atan, lḥemdulillah, nesɛa un chiffre d'affaires important, lḥemdulillah. Donc, tamurt tesfaydi deg-neɣ, nekkni d ayen nettnadi. Donc, ilemẓi mi ara iruḥ, ad iruḥ ad yextir un créneau. Ad yétudier d'abord, ad ixemmem, étudier le marché. Ad ixemmem un créneau ara t-yesɛedin, win yettmaîtriser, win ur nsaturé ara di le marché, i wakken ad réussir ad d-ixleq des postes d'emploi, ini ad crédit sans problème. Am tefka, à titre d'exemple, ruḥen-d ar ɣur-i nekkini kra les jeunes akka, wwin-d crédit di l'ANSEJ, ruḥen-d ar ɣur-i tkebbanit, nnan-d, voilà, keččini kada, donc tetteffɣeḍ, tettwaliḍ tihna, takebbanit-inek, nnan-d tura ad nemɛawan, ad nexdem une association bac ddula-agi ad ɣ-tsemmeḥ le crédit-nni. Nniɣ-as tura kenwi d-iruḥen ɣur-i, mačči nekk i d-iruḥen ɣur-wen. Donc kenwi ilaq ad txedmem akken xedmeɣ nekkini, mačči nekk ara ixedmen akken txedmem kenwi. Donc xdem am nekkini, xdem ara crédit-inek. Zemreɣ ad xedmeɣ yid-k nekkini ǧemɛiyya bac ad tt-remboursiɣ ara le crédit. Amek tewwiḍ di crédit ur tettarraḍ ara tagi, ma ur tkeččem ara i leɛqel. Leqrar-is d tiririt. Leqrar-is d tiririt, subḥan Allah lɛaḍim. Axaṭer xas ddewla-agi ur k-tetbiɛ ara, yamala mačči d lḥeqq-ik. C'est une question d'éducation. C'est une question d'éducation, ayɣer tura ass-agi les jeunes, ad tafeḍ mačči aṭas i yettruḥun ar tkebbanit n l'ANSEJ. Ttruḥun wid yestahlen ad d-awin le crédit ANSEJ. Wayeḍ iqenneɛ, iḥṣa netta iman-is belli ad iruḥ ad ixdem d axeddam di tkebbanit. Tura tkumaṣi, yani, kumaṣi le marché, neɣ ad d-iniɣ en général ixeddamen, kumaṣin kul yiwen ifhem amkan-is. Kul yiwen ifhem. Mačči am tazwara, win tufiḍ ad iruḥ ɣer l'ANSEJ, ad d-yawi iṣurdiyen, umbeɛd wa yerra, wa yewwi-ten-id iṣurdiyen, wa yerra, wa l'étranger, xaṭer ddewla, ad k-tini tura, le jeune ur yerra ara, ad s-nexdem ayen, mais acu lfayda tesɛiḍ deg-s? Mi ara s-txedmeḍ akken, lfayda le jeune ma yerra yis, ixleq-ak des postes d'emploi, yerra lkredit-ines. Massa Ben Musaɛid, awal n taggara. Ad sen-iniɣ i ilmeẓyen-agi n tura, ad ruḥen, ad rapprochen, ad xedmen des formations, parce que tagi c'est très, très important. Neɣ le jeune ma d-iruḥ ɣer l'ANSEJ, ilaq ad yesɛu lḥaǧa, ilaq ad yesɛu la volonté plus l'esprit positif. D ayen i nessaram, Mass Ceɛlal, imḍebber n l'ANEM, ad d-smektiɣ, l'ANEM i yessexdamen, i d-yettaṭṭafen i widak i yettnadin lxedma, ttceggiɛen-ten ɣer tkebbaniyin i d-yessuturen ixeddamen di 48 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Amek ad nekfu tadwilt? Nekkini ad sen-iniɣ i akk imdanen, mačči kan ilmeẓyen kan, xas ilmeẓyen i d aṭas deg-sen, ad sen-iniɣ belli nesɛa un numéro vert 3005, win yesɛan kra n weɣbel yezmer ad ɣ-d-yessiwel. Aṭas i yesɛan iɣeblan n uxeddim. Maɛlic, nesɛa daɣen les adresses. Acḥal uṭṭun-agi ɛawed? 30 05. 30, akka.